Alright mga boss, welcome back again. No? So dito muna tayo kay Weng Weng at may i-convert tayo na parts niya na pampalinis tignan. No? So ito yon mga bossing. Yan, yung binili kong slug na CNC. Yan. So meron dyan nakakita na may isang buo tapos may kasama na yung part niyang pag ganon, yung pinapasukan ng kaso nga lang napakamahal. 700 pares kaya i-convert na lang natin. No? Ayan. Pakita ko sa inyo kung bakit natin papalitan. So ayan, binaliktad ko si Weng Weng at nangangalawang na kasi yung slug niya. So wala namang problema dyan mga bossing, nga lang kasi pinagbibilian natin siya ng magagandang parts. Ayan, katulad niyan. Ongoing pa rin yung pagpapapogi natin kay Weng Weng. Kaso nga lang ito, nakakairita. Ayan, SGP pa rin yan na niluma ng panahon kaya nangalawang. Kaya papalitan natin ito. Tanggalin na natin. Alright mga boss, so ito yon yung mga slug natin. No? So ito mga boss, ang plano ko dito, tatanggalin na natin tong thread na to. Tapos aalisin din natin dito sa pagkaka-weld nya. Tapos nut na lang ang ilalagay natin sa loob, tapos i-welding natin. Ayan. Para mailagay yung cover ng slug. Kalawang na kasi. Minsan nakayanin ng mini-grinder natin na tanggalin tong weld na to. Para sarap likod. Alright, natanggalan natin, no? Yan. Ikakat na lang natin to mga boss para tuluyan na natin matanggal. Ikakat natin dito. So ganyan ang mangyayari mga boss. Yan. I-weld natin dito kabilaan. Tapos bawasan na lang tong bolt kapag
kulang sa ano natin, sa sukat natin. It's a Friday night. Ain't no telling where we headed. It's a Friday night.
now we stepping out. Life's been too hard, we gon' make it count. I ain't mad at the world, I'm just living life. And if I came up out the bag, you know I pay the price. The night's too young, let's have some fun, let's paint the town. Let's shut it down, it's our time now. And I ain't going in till the sun come up. And I ain't going in until we blew up the bucks. Cause it's us, throw it up, live it up. Come with us, we gon' paint the town, paint the town. Love you right now, hop in the Bentley, let the roof